takulandirani soni zilomaliza mu series imeneyi ya uthenga kuchoka town ya midzi. Thokoza tumene nafe kuyambira paphunziro loyamba lija fikira imene kupero mutsatira bwino lomwe ngati mwayambira kuonera lili mbwerere mbuyo kwani maphunziro ena asanu ndi limodzi amene mukuyenda muyambire pachiyambipo muziyambirira kuti mutsatire bwino lomwe zonse. Ndiye ili ndi lomaliza mu series imeneyi yomwe tifuna tioneno makamaka kuti mbiri ya uthenga umenewu tayiona mbiri imene kuchokera m'baibulo tayilumikiza ife tsiku la lero. So maka apa tifuna tione kuti mbiri ya uthenga umenewu ndi patikizani mipingo yonse pa dziko lapansi izinayambika bwanji ndipo zili pati. Mukhala ndine chisomo ndi mchimwene wanga na Yohane. Yes. Right, ndioneni kuti lero anthu akuyikamba nkhani bwanji, right? Mono tikaona bwinobwino na missionaries amene amabwera ku Africa. Amabwera ku Africa ku mizinda kapena amapita ma missions amamangidwa kuti midzi imene midzi, right? So just from the start mipingo yonse imene inabwera kuno ndi Anglican, Baptist, Seventh Day, Katolika, yonse imene imabwera kunoku akamata kupanga mission amapita midzi. Livingstone ya yeti tikaona Livingstone pachakulira amene Presbyterian yeti so tikaona 7 Lake SDA yeti tikamaona ma mission a Chikatolika, right? Ose kumene aliko makhala midzi ndi chifukwa yana apanga zimenezo para mazara anthu ambiri so ali kuti midzi ali midzi afunika afikira anthu angati amenewo. So nkhani yokhala ku midzi ndi nkhani yakale kwambiri. Ni nkhani yakale mipingo yonse ndikhulupira tinotiona yapanga ku practice uthenga umene wakati khali sama uchodi kanti yo amankhwali ndi ma missionaries akupita ku mzinda ngati kuno ndeto na slave trade nditiro no mumzinda ndete ma slave traders ali kuti ali ngati kumene yo apanga mission kunja kumbali, right? So wano lero uthenga umakhala ngati no tired basi tieni tikakhala kuti kunja kwa mzinda. So anthu samamuonaso Yesu ya iwankhala tired basi, right? Pamene chithunzi tikuona anthu awiri osiyana, munthu amene maso ake onse ang'anati tired, pamene wina akuona za chikondi cha ndani cha Yesu Khristu. Osewa kupita kumapeta nthawi inde monena nkhope yake ndiyosanga pamene ana ndotani okhumudwa, right? So wangufuna kuonesa tino nkhani yopita ku midzi, right? Sinambe lero yayi, right? Nkhani yako ndikukhala missionary. Tikaona ma missionaries onse ma missions amakhala ku midzi. Mukapita maiko ambiri sikumayi kunokoka ma missions amakhala ku midzi. Mwina chitaona chabwera ku ma missions panopa kumene ma missions ibe ndikaona malamulo kumwe ili ku midzi. Tikaona ACCB akatolika analimba, right? So lero mkhali ya iteni ku midzi nthawi yati pano akwaku palibe njira ina imene tingaphunzitsira uthenga awu. Tikaona kuno bwino imakhala jona no basi unenge kuchukulani chibwera tieni tulukani mizinda kono anthu amapanga ma decisions munena kuti no sakuziwa suzimina kupanga, right? So zambezi maonongeka ifa tino anthu sakuzida muno bwino makhala tino basi taonongeka takulandani mapiranda, right? So zimakhala tino anthu ambiri imakhala picture imapanga basi ndimeneyo tino ulichonongeko basi tulukani. So anthu ena tino Khristu alibiretu ndithu. Tikana ma missionaries amene abwera ku Africa kuti akakhala kumidzi amakhala ndi Yesu Khristu mtima mwawo, amakhala akubwera kunoko kuti azatumikira Yesu, right? And that time inaso ifatire Khristu ku Africa kunoko chinafika pena pake ifatiro amene amabwera kunoko anayata ntchito asiya ntchito zawo kunjako asiyadi zawo ndi akhristu edi eno talasunthira ndi Mzimu Woyera kuti abwere kunoko azafikira anthu aku Africa. Maono matukoza anthu asamuke akhale kwina osalifata katumikire mwana ifatino nthawi yatha aonongeka chani tiyeni tisunani
munthu sinompanga prepare tuno azikapanga chani azikagwira ntchito ma missionaries ambiri amakhabe tuno ali ndi ma trades right ambiri amakhala ali ndi china yake ngati po anayendera mapakathawa mamatenti mano imankhaye no tiyentulukani osamuzaso munthu kuti mangabwa ayi mulibe chikhulupiriro tiyentulukeni so imankhaye chino basi anthu akakamba zaka living ndeti ndi dziko latha basi edi so zovuta kuti munthu amvesese uthenga pano makufuna unena kuti no uthenga usuna ambiri panopa uthenga ndo wakale kwambiri tikamana za Thomas Jefferson anali ndithu president wachitatu kwa America analamulira mu 1801 mpaka 1809 mwaso ndamene anathandizaso kupanga Declaration of Independence imene inachitika mu 1776 anazipanga kuti America independent kwandani kwa Britain because panachitika nkhondo kenaka nazalendo komano anapanga declare independence. So Thomas Jefferson ndithu anali ndithu president wa ku America amene amapanga champion wombera anthu asamakhale mizi izi nzakale kwambiri anayiso ndi zifukwa zake kuti anthu asakhale nyani mizinda. So president amene America amene mu 1784 zimene zituzitika mbuku la Glab and Brown page 55 under title ya Thomas Jefferson amene atuno pachiyambi kwambiri mu 1784 amene mizinda ya America inayi ngati timatown chabe Thomas Jefferson anafotokozera kwambiri ndionena kuti amene amagwira ntchito pa dziko lapansi ana anthu osankhika ndani amulungu ndamene atuno the mob zimagulu zimene zimakhala mizinda zimathandizira kupereka thandizo kwa boma chimozimozo ngati mene zilonda zimathandizira kupereka mphamvu aone sakuti no tawo makhala chigulu chambiri ma mobs ndi magulu anthu amene amapanga zinthu zoyipa so atono chimene chimathandizira boma mozimwe zilonda zimathandizira thupi. So Thomas Jefferson amadana nazo anthu ambiri azikhala muti matown I'm the president of America. So tikamona so Jefferson so amaona kuti no democracy ya ku America inali under threat inali pachiopsezo paja nthawi imene inali tuno America angopangira kumene independence so amaona kuti chuma cha America chizipita pasogolo nkhani ndi yani agriculture so amaona okay mizinda ndiyofunikirabe kuti no nkhani yazo ati achina science zimathandiza maana amene atuno popanga anthu amene ndi chikhalidwe sili amanena ati iye sunga fananize mizinda ndikuti ndikutawo popanga anthu amene ndi chandi chikhalidwe nobody nthawi imene America dinayi ndi anthu achikhalidwe right. So pamene amapita ku Europe mu zaka zimene 1784 mpaka 1789 Jefferson amaona kuti pamene ku Europe anthu ambiri akumakhalidwe oyipa ndi amaona di imene mizinda ya ku Europe imatani imakhalira ndi analemba kalata ndithu natino ndikuganiza tino boma lathu litha kukhalabe ndi anthu achiyero pa zaka zambiri zikubwerazo patakhala tino anthu ambiri angapijani za ulimi okay. Koma akang'amba kuwonjekana amodzi ndi mmodzi m'mizinda monga ngati ku Europe azakhalanso achinyengo monga ngatinso chani ku Europe jani makufotokozani panopa umbanda wachuluka kwambiri fata nthawi zochita right. Koma tatatenga anyamatawa aliyense kumpasa waneka achitepo chinake chake ndito umbanda utani zima mafotokoza Jefferson right. So Thomas Jefferson nimeza akuzifotokoza mu Glab and Brown page 55 amene akuti pamene zinthu zoyipa zambiri zitachitike ndikufuna ndione zinthu zimene zingatuluke zimene zingakhale tituza chitonthozo cha ife right. Ndipo pali ndithu mfundo zimene zingakhazikitsidwe kutuluka zinthu ndawana tino pali zinthu zoyipa zambiri zimene as the most evils and the means of producing some good. So anatino yellow fever iyaletsa anthu ambiri kuti apite mizinda right. Ndipo
ndi amaona kuti no mizindamo muli nthenda yachani yamakhalidwe oyipa komanso ntendayi ikuzanso manzi komanso ufulu wanu. So kwambiri Jefferson amapanga discourage kwambiri, so awerenga zambiri zimene ananena mano zilipo zambiri. So President Jefferson, so sidowerenga zinazo mwana nkhani yakuno yaikulu ndoli amasusana ndi anthu atake kuzazana kuti taoni ngati anali ngakhala nayi president. So palinso Ralph Waldo Emerson amene anali ngati philosopher, analiso lecturer, paso analiso munthu amene amadana ndi zosunga kapolo sevale. Yeah, so ndithu analiso munthu wankulu amene anathandiza kuti anthu akapesese nkhani yokhala m'mizinda. Ndi analemba so mfundo zake mu Grab and Brown, Mbiri ya America page 60. Anawatu no ati iyeyo nthawi zonse amadwala chikhulupiriro akangolowa mizinda. Ona so ati chikhulupiriro chake chimakhala ngati chasika akangolowa muti mizinda. So iyeyo muganiza naye munthu wankulu kwambiri in the sense kuti no anali poet. So zonse zimene amalemba zimakhala zosusana ndi chani ndi mizinda. Ona so ndikufuna kuonesa ndi nkhani yakuti tipite ku midzi sinayamberera nkhani yakale kwambiri, right? So anthu ambiri Jefferson anakambaso izi kuti apanga pause video ndikuwerenga. So tikaonanso Grab and Brown, Mbiri ya History of Urban America 2 page 231, anakuti no ndithu chiziwawa zimene zinachitika m'mizinda yosiyanasiyana kupitiriranso strike imene inachitika 1877 komanso mabomba amene anaphulitsidwa ku Chicago zaka 9 zitadusapo komanso akaonanso ndithu strike komanso maami amene zimachitika kwa iye amene analemba anthu Homestead komanso mu 1892 komanso akaonanso ma strike osiyanasiyana zonse ati zimaonesana tuno ndithu society ya anthu amene makhala m'mizinda inali yotani vulnerable, kuti zoyipa zambiri zimakonda kuchitika kuti mizinda. So anthu amene amadzilemba zinthu m'mabuku kumatumizira kwa anthu, so anthu ambiri amaganizabe kuti nokukhala m'mizinda sikwabwino, right? So anthu amangonazo, so tikaona sizikuchitikaso kuti lerolo, right? So pana ndithu anthu ambiri. So panalinso anthu ena amene amalemba mabuku, right? Manovela anthu ameneyo amakonda kulemba zinthu zosusana ndi chani ndi mizinda kuti no ndiyoyipa ndi zina zotero, right? So izi zazilemba mu Grab and Brown page 61. So anthu ambiri anthu amene amasusana ndi kukhala mizinda. Ona so panaiso ma organizations ena amene anabwerapo amene amasusana ndi zokhala mizinda. So panali ndithu ma 1950s eri mipingo yambiri imene imauza anthu ake kuti apite kuti kumidzi, right? Kuti azikagwira ntchito yotani yotumikira au missionary. Even mpingo wa Roman Catholic eri kumatumiza mabanja malo achani amidzi kuti mweneko kuli mamembala awo ochepa ndi anthu ena amafuna zaonjezere ngati kupala moto kuti athandize kufalisa yanji chikatolika chicha, right? Ndipo zimenezo timazoonadi anthu asistera amanga tizipatala brother aja amakhalabe mpaka pano midzi ndomapitiriza plan falisa utenga. Yeah. So utenga wa can't living sikuyamba ni pano pa ndizo nzakalekale ma missionaries anapanga amipingo yonse, right? Akatolika sanapanga. So izizi timazolenga mu lensa Abundance and Review of the Christian Home in Rural Settings by C.R. McBride in Ministry, April 1954, page 45 ndi 46. So izizi azifotokoza. So nkhani ya can't living ni nkhani yakale kwambiri, right? Ndipo aKristu amipingo yosiyanasiyana
anayiona kuti uthenga ndofunikira makamaka pofalitsa yani chikhristu. Ndipo tinaona nawo tino mu nthawi ya covid anthu ambiri ananso nkhani ya kanthawi ndofunikira makamaka pofuna kuthandizira kuchepetsa mavuto achani achuma. Right? So uthenga kanthawi nkhanga kubweranso kumene ukubwera ndi emphasis ina. So ndi uthenga wabwino umene anthu ambiri anautenga. So tikamaona Amish Society inalipo 1727. So ma-Amish amene wawa ndithu anachokera ku mtsogoleri amene Jacob Amani. Right? So anali ndithu wampingo amene amati Swiss Anabaptist. Right? So ma-Amish amene wawa anachoka ku Switzerland ndikubwera ku Pennsylvania zaka zimene ziya 1727. Right? Ndipo anakhala ku Lancaster. Right? So ndithu kumene kuku ali ku Europe kulibeko ma-Amish anali. Right? So zimene zikuza mu Baltimore, John Hopkins Press, and this is a 3 page 3. So ma-Amish amenewa anthu achilendo kwambiri. So ma-Amish amagwiritsa ntchito ma verse awiri kwambiri. So zimene zikuzilenga mu John A. Hostler, Amish Society, Baltimore, MD, John Hopkins Press, NC3 page 59 mpaka 61. Kuti ma-Amish amawerenga ma verse awiri Bible. Roma 12 verse 1. Okay, so tiwerenga Roma 12 verse 1 audijana. Verse 1. Chifukwa chake kupemphani inu abale azifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo yopatulika yokondweretsa Mulungu ndi kupembedza kwanu koyenera. So ma-Amish akuwerenga verse imene atino munthu asavale kapena asachite machitachito ena aliwonse ofanana ndi chani ndi dziko lapansi. Nkona mwaona azimayi amene avalira zosiyana nato ndi aliyense amene amavalira pa dziko lapansi. So ma-Amish mpaka lero amavala choncho. Right? 10 2 Corinthians 6 verse 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Verse 14. Nena kuti sakhale komangidwa goli losakhulupirira kusiyana pakuti chilungamo chigawana bwanji ndi chosalungama kapena kuwunika kuyanjana bwanji ndi mdima. So zimenezo na mavesi awiri amene amasogoza ma-Amish. So mu buku limene la John Hostler yamwene page 48 mpaka 51 ma-Amish amakhulupirira kotheratu nawo tino amalesa anthu awo kuti asagwire muti mizinda kapena mafactory, asagwiritse ntchito magesi, matelefoni kapenanso magize maso mafoni. Right? Mahosi amene amagwiritsa ntchito kuti alimire kumaso kutayi. So anthu anayi ndithu mavesi awiri amagwiritsa ntchito njira imodzi. So nsembe maso sasakanizana ndi dziko lapansi mwanjira ina ndati magesi zonse out of which titaona ndi extreme ube. So mono awaona anthu atino kwambiri mwa makhala ndi kumunda kunja kwa mzinda. Right? So tikaona muno bwino analema anthu alimi. So ndi buku lomwe ya Amish Society tuona pa page 6 yomwe ya John A. Hostler, Amish Society, Baltimore, MT, John Hopkins Press, 1963 page 6. So itikakati kuyenga mweti zinguchula page Society Center. So tikamona Amish Society imakhuza kwambiri ndithu pakhale ndithu nthaka yabwino, chilengedwe chabwino. Right? Maso imatengera pona tuno kuti ati dziko ndilachani ndilabwino. Okay? Mono pailo lokha silotani siloipa. Right? So tikamona Amish Society ngati ma fundamentals awo amene atino anthuwo ntchito zawo zinkhala kutani kulima amene akhale nawo anthu ni mamaso majana ndi omange ndi anthu akalepentala amene opala matabwa basi. Right? So amakhala ndithu kwambiri okhuza kuti nazikhala kuti kumamidzi. Right? So inayi ngati moyo wawo chabe. So Amish na anthu tino samawondera ndi za mtown. Right? So ndithu ndi gulu la anthu limene lili. So ma-Amish ndithu mu buku limene atikota
Omega, part of contemporary community, the Old Order Amish of Lancaster County. There's a main option on this United States Department of Agriculture 1942, page 30. Now, I don't know. Maamish, chimene amafuna kwambiri ndiyo apeze ndalama yokwanira kuti agule malo. Agula malo aja ndiyo anawo zidzukulu zawo zizikhala pati amene ndiye maamish anamagwira ntchito kwambiri komanso amaseva ndalama kwambiri. Mwaona? So amaamish azungu amene plan anality imeneyo basi. So chifukwa chimene chinakhala ngati uthenga wopita ku midzi kugula kufala kudzera mwa anthu amene awo. So maplani awo pataiso green amati ma Mennonites ndamasiyana ndi maamish komano zikhulupiriro zawo zonse zofanana. Kusiyana nkunena kuti nawawa amatha kugwiritsa ntchito magalimoto abwino kwa iwe komanso amatha kugwiritsa ntchito mafoni ndi magesi. Pano zikhulupiriro zawo ndi awanzo otani ena awa ma Mennonites wandeti atha kugwiritsa ntchito tractor pamunda pawo pamene ena akugwiritsa ntchito bulu ndi horse ndi ng'ombe basi. Pamene atha kutenga tractor la kulima foni magesi atani ayika koma ndi ofanana kukhupira limodzi. So sitikhazikikapo mano Mennonite, right? Anajoina Meno Simon anajoina Anabaptist January 1536 ndikale kwambiri. Anajoina kuzera wamulalikano Menekule Hoffman. So pano Mennonite anali ngati mtsogoleri wamkulu wa Anabaptist kumpoto anthu ambiri anasankha dzina namba otchulidwa ma Mennonites. One? So itu gulu lambiri limene linalakidwa ndi gulu ena matchedwa ma Mennonites. So menezo tawuzona pamenepa komanso tifuna talese nthawi mwano nkhani ndina kuti ma Mennonites nawo ndi awawa. Right? So makhulupiriro nawo tuno akuti ma Mennonites nawo makhulupiriro nawo anthu amene sali gulu la ma Mennonites ndi amene ali chiopsezo kwa chikhulupiriro chawo ndipo mafunika tuno atalikire iwo kuti adule mayesero ambiri. Mbona? So izi Walter Morgan. Okay. Ndilo mweja ndi page 400 mpaka page 401. Right? So nkhani izi ndi zakale kwambiri. Komano tikamaona World War II itangotha panachitikano mamuva ena kuti anthu ambiri anambapita kuti matawuni ndi anthu ambiri ama Mennonite anakhala ngati chikhulupiriro yawo chatani chagwedezeka ifana mafunika apite nthawi zikagwira ntchito ndi anthu siya chikhulupiriro chawe. So zimene tikuzitenganso m'buku la Walter Omega page 402. Mwana? So ma Mennonites ameneyo kono pambali pa ma Mennonites ndi majana amene Amish tinaona sama missionaries amapingo yosiyanasiyana amene anabwera kuti kunokwe. Tinaona sa chikatolika komanso pambali pamene palinso anthu ampingo wa Seventh Day Adventist. Right? So why tiku yang'ana mbiri yonse fana panopa anthu ambiri amene ali ampingo amenewo pali tanatu kususane kuti amene wanyamuka kuti akakhala kumudzi amatenga nzaka amene ali mtown kuti ndi ochima kwambiri. Right? Upuchi zingofana ndi mene mwinanso ma Mennonites amatenga anthu amene si ma Mennonites. Ndivese? So komana tikaona cholinga chenicheni chimene anthu amene anali mpingo amene wa Seventh Day Adventist amapitira kumidzi tiona tino amapitira kuti akalalike uthenga. Zili ngati mene alili ndani David Livingstone anayepa munthu anauza lakulu ine ngati musiya ntchito ngati simusiya ntchito ngati simupita kukakhala kumbani mwatayika palibe anasusika ndi Mulungu choka wawo ku Scotland kubwera kuno ku Africa ndeti ntchito yonse athera pati pompo school yanasi athera pati kubwera kunoko kuzapanga establish ndeti mission ndeti anaziphunzira under that school. Right? Iye ndeti azigwira ntchito under that mission. Right? Kunali kulalika kunaiso azilalikena anachoka ku America ndipita kungu mwazika pa iwokha popanda tunzina ndi mpingo inaliwonse. Right? So anthu osewa amakakhala kumamidzi kulalika uthenga kwa anthu akuda ndi anthu osiyana chikhalidwe ndiwo. Right? Mwana tikaona mwino tikaona za Ellen White ndithu anali ndithu mlaliki amene anakunga kwambiri nkhani yachani yakandi living. Right?
anabadwa aso anafera pachani munda afamu. So amene amayina ndi mamuna ake, right, anakhazikitsanso mafamu angati atatu, right. Pamene ku Australia anapangisanso kukhaiso program ya zaulimi kuti kwavondera. Mwana pamene tikaonanso zolembera zake za United Mezi pali ndi ma statement 60 kupitirira amene amakhuza zachani zakandi, right. Yeah, so titaona nawo tino anakambamo zambiri edi mwina siwerenga chinayi chonse muno. Munthu amene akuna video atapanga pause ndikundani ndikuwerenge. Muno tikaona mwino country living page 32 anakambamo za chizindikiro choti anthu atani athawe mzinda. Kuna tino pamene atesintha ya anthu amungu tino akhazikike ndithu kuyang'ana chuma cha dziko lapansi. Nthawi sili kutali pamene mwakati ophunzira oyamba anakakamizira atuluke mizinda kukasankha malo kunja. Chimodzimodzi ngati mmene inalili chisautso cha Yerusalemu zakhaso chimodzimodzi pa ife kuti tituluke muti mizinda. Anyways, onekhanira kuno apanafuna statement yapanga line no. So the assumption of power on the part of our nation in the decree enforcing the Bible Sabbath will be a warning to us. So yeah, makhupya nato no pananthawi amene kuti no America izayike malamulo ophinja akhristu, right. Makamaka malamulo asanu no izakhala chenjezo kwa ndani kwa ma-Adventist naso atani atuluke, right. So tikaona muno mwino nthawi yawoyo tikaona Country Living page 21 mkalata 1897 atino achi Protestant azikisa sabata yani pano mala amene sabata la Mulungu lifuna tani khala ndipo akusatira mapazi achani achikatolika imene kulembedwa mu 1897 imene naija alembedwa mu 1885. So china chitika pakatipa. So tikaona muno bwino tonando unali Reverend Bube F. Crafts amene anali mbusa wa Sunday, right, amene anakhazikitsa kwambiri movement ya Sunday ma 1800s. Edi ane mabuku sabata la munthu address on the civil Sabbath. Muno masabata awo kamba anali ayani okhuza Sunday mafuna akhazikitsidwe ndi boma ali hasbu masiku ajani ma Sunday, right. So kususana nawo panali Senator Henry Blair amene amakuzana ndi nani the Reverend Bube Crafts amene anakapanga bill ndikayipanga sign Congress kuti no anthu atani azipuma Sunday asamakhale business inayo. So Parliament H.W. Blair. So zitateno ma-Adventist anatumiza Eddie Jones, Baptist anatumiza wawo, Ayuda anatumiza wawo zamule kuti phinja ndani feyo nde zitangoteno pamene no ene ndadamazalimba ma statement kuti no anthu osusa chi katolika ma Protestants akukhazikitsa sabata lachani amafano. So izi zimachitika nthawi yawo ona ndizitateno kumano tikaona muno mwino manuscript is page 28 paragraph 2 amakamba zona kuti no ndi nthawi yoti laliko uthenga wachani wangira kuti likonzesera anthu kuti akaime mu nthawi imeneyo. So ati chifukwa chake kuti no tikukhazikitsa chani manyumba athu osindikiza masukulu athu masanterium ma restaurant ma children ndi ma factory. So sizakuzikhazikitsa atakalike yani uthenga, right. So tikaona muno bwino amakamba za ma outpost. So tikuwerenga mwe pa Country Living page 31 paragraph 1 ana kuti no amakamba za ma outpost. So atino Mungu watuza nati no tigire ntchito mizinda kuma ma outpost. Ma outpost ndio tino mzinda ndaloli ndi pakati kati, outpost ndio tili kunja kwa jana mzinda. So nkhani kuli nayo ngati imeneyo. So izi zitidusamo so madimu mwana mafuna ngona history majangwe, right. So anakamba monso mu Country Living page 300 paragraph anati no ali ojenja ngati jani yoke kuma ofasa ngati nkhunda ati kuti titha kutenga malo ku mizinda amene kumidzi pa mitengo yotani yochipa, right. So itu pana zambiri zimene anafotokozerapo anati no manuscript medical missionary medical ministry pane page 323 paragraph 4 mawu anapangana line akuti no ndizofuna no tiyambepo ndithu ntchito ya santerium mizinda kumano sinifuna timange santerium li
mizinda tingopanga land malo tikuyang'ana malo abwino kuti kunja kwa mzinda tikamonesa ntaya mndatu makhawa ikapo masamba chani zaulimi zija so zimaphweka kunja kwa mzinda zinthuzi maona so zinthu zina zimangokhala common sense ufuna upange sanitary yako kuti upange majuices acho ilini ma ingredients yo ukakhala ntano ufunika kugulisa ma ingredients yo zikhala zodula kwambiri let's say zikhale kunja kwa mzinda ndode mpweya uzikhala fresh munthu akabwera ujasazeke pa sound ina iliyonse it will just be nature so zina zimangokhala common sense right so even tikaona bwinobwino AUCR buku limeneli July 26 1899 paragraph 19 aonera kuti tasankhana tuno masukulu athu tayike pamene ana athu sazitha kuona mipira ya cricket komanso mahorse tili pamalo amene mulungu afuna ife tikhale amene kutembenuka mtima kuzichitika m'masukulu tikaona masukulu amene anamangidwa kufupi ndi mabala zimakhala bwanji zimayenda ayi mostly tikaona mahorse race nthawi imene zimakhala ngati imene kuli premier bet mahorse race so zimakhala zono amafuna ati masukulu awo akhale kuti kutali right so tiona tino zinthu zimakhala common sense right kuti akuwathandiza so right makambasa ma publishing houses zona zimezi zikhale kuti kunja kwa mizinda even mono ma business ambiri chifukwa cha covid anapeza tino anthu aja nimona ma videos ene pa YouTube tino anthu apesina amakira ntchito ku nyumba ena anawuza lokalese anasiya panga lentis ma building intano muja ndikauza anthu awo 10 office tikumanga kuti kunja kwa chani so that was just common sense right so tikaona evangelism page 52 paragraph 1 atuno abale amene akufuna sinthe kumwe akukhala amene ali ndi ulemerero wa Mulungu m'maso mwawo amene akuona atuno ali ndi responsibility imene ikukhala pa iwo kuti achite anthu ena abwino afuna akumwese miyoyo ina afunika asamukire m'matawuni komanso apitenso kuti kumidzi kumene kuli kuwala kuchepa kamene kulibe kuwala amene angakhale ndithu ofunika kuti akagwirire ntchito so anthu akuti anthu asamukire kumidzi komanso kuchani matawuni unaona kuti anthuwa azikagwira ntchito yotumikira so nkhani yeneni ndi kutumikira mono ukayona nkhani imene nkhani no iyayi kuti kupite kunja no the thing is ndi kutumikira I think tikaona mene amapangira ma missionaries ndi zimwe akukambana apa ndi chimozimozi and ukona population ya mpingo wa 700 nthamene kufikira mjani zaka za 1915 mpingo mene munaibe anthu kupitirira 35,000 dziko lonse lapansi less than 35,000 so that's why mautenga ngati pangira push of which mipingo ina samapusha so mautenga ngati so tikaona evangelism page 52 paragraph 10 atno Yesu sana taye yani mamidzi mbiri wena kuno anaenda mizinda yonse maso midzi yonse kulalika onesa uthenga bwino so tikaona bwino nkhani takuiona bwino za ma restaurant maso materminals amafunika apangide matawuni mono ma school ma publishing houses wosirikiza mabuku ndi masanteranso ofunika zimangide kunja kwa chani kwa mzinda tikaona ma church amati amangide muti mzinda also pakhalenso ti ma church school ti ma school tolumiza ndi chani ndi church iliyo so takamambo zambiri monotola nawo zambirizi zikugwirizana komano nkhani yako ndana tiziwunikira izi zibwinobwino panana kuti nkhani yeniyeni kodi kumalayi kunoku can't live ingatheke ndipo taonana tino ndizotani ndizotheka koma chachikulu ndichonawo tino iweyo chilingayo nchokuti chani pali ulimi pali kukalalika palinso business kuti apati zonse pamodzi kuti ulalike ufunika ukhale ndi ma resources watenga kuti business right business ukayipangira kuti countryside maona so tona no zonse zitatu tawzika pamodzi ndikutheka so bwino bwino maana ukakhala ukupanga push
kuti upange business iya amene sana kuti utumike. Okay, nanga Paul amapanga chani? So panopa message yabwino yakanti living anthu anayisandusa chiphaso ipitira kumwamba kuti ngati uli kumudzi ndere basi wapulumuka basi alesa utauni ndo basi utayika basi tena njinanji ukhaenda tuno letse kugwira ntchito mano kukhala nokumudzi makhaliwe basi wendwe sarana ene sitikutha kumvesesa kamvekesede tiba anthu amva bwanji thenga, right? Taphunzitsa anthu kuti no country living ndi chani, right? Kukhala monga kamene tinali mu Eden, kutumikira monga amene tingathere. Ndiwe mechanic, gwira ntchito ya mechanic, right? Ndiwe bricklayer, gwira ntchito chani ya bricklayer. Tumikira Yesu Kristu. Ankhaneko ndi kukhala missionary kumamidzi. Anthu akuzana kumamidzi ambiri, mpingo tinazazana town yambiri. Mamidzi kulibe choonadi. Ukatakhala kula Kristu ambiri ndi ofuka. Right, so makhupira nawo kuna no ni nthawi tuno talimbikise anzathu ndi kwakukira kwa ndani kwa Yesu Kristu. Thokozeni facha malizaso chonjino ndi ndemanga yabwino iki tatsatira bwino mbiri kuona kuti siza chipembedzo kwenikweni kuona kuti tikaiza common sense ndi zinthu zoti ndizotenga kutsatira komanso tapanga emphasize pali ina kuti ndi chipulumutso ndi zinthu ziwiri zosiyana kwambiri. Okay, kwa ndi moyo wina wapadera pomwamba omwe Mulungu akufuna kuti tikakhala panja pa mizinda pamenepo ndi pamathero pa maphunziro athu series imene tikuyitanira Mbiri kuti mupange like, subscribe channel yathuyi, mapanga share ndi anthu ena maso uthengawo chonde mwanzeni kamuone apa WhatsApp kapanyani paliponsepo amwanzeni azathu enaso kuti amvetsere dalitsika ngati thokoza family yabere pomvetsera dalitsike Yesu Kristu. Amen.